Noj qab nyob zoo kuv cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg mom npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv Vwj Dab Neeg yuav los tham txog ib txoj dab neeg hais txog Nplooj Cuaj Qais thiab Nraug Huab Txhib nkawd txoj kev hlub uas yog muaj lub ntsiab lus zoo thiab txaus txaus tu siab mob siab kawg nkaus li, uas yog muab tham tuaj ntawm kuv ib tug yawm txiv nyob rau sab teb chaws Moos Them ntawd. Es kuv Vwj Dab Neeg thov coj caw tag nrho cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam kwv cov tij sawv daws tsis hais tus hlob tus yau tib si, pais nrog kuv mloog ua ke nyob rau hauv kuv Vwj Dab Neeg channel. Es yog li no peb sawv daws los sib cog mloog raws li nram qab no tsis pub kom nkim lub sij hawm. Puag thaum ub ntev heev los lawm, muaj ib lub zos hu hais tias zos Xyoob Pos no. Lub zos Xyoob Pos no nyuam qhuav muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws los nyob ntshe tsheej tsam li 20 tawm rau 30 lub qhov muag tsev no. Nyob tsis deb rau ntawm lub zos no txawm muaj ib lub tiaj hav zoov nuj xiab loj loj thiab txaus txaus ntshai tas zog. Nyob rau ntawm lub zos no sab nraud txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Nyom no. Mas lub zos Tiaj Nyom no nws tsis yog hais tias muaj nyom thoob plaws, tab sis nws muaj ib lub nyom npov roob, muaj nyom ntau li ntau tsis muaj txog ib tsob ntoo li. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no lawv thiaj muab lub zos ntawm no tis npe raws li lub pov toj uas yog roob nyom no hu ua zos Tiaj Roob Nyom. Mas nyob rau hauv lub plawv zoov hauv txawm muaj ib niam txiv tsov nyaum nyaum thiab tom tom neeg tas zog. Cov laus pav Suav tsis hais laus pav Hmoob laus pav coj, lawv nyiam nyiam tuaj ua lag ua luam rau lub zos no ces yeej mag tom coob leej ntau tus lawm. Ho cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv tuaj mus saib neej saib tsav rau ob lub zos no hla mus los los, mas yeej raug tom los rau ntawm ib niam txiv tsov no coob leej ntau tus kawg nkaus li thiab. Tej me kwv tij tub hluas tuaj laij hav zoov thiab tuaj tsham zoov tsham tsuag rau lub hav zoov no los kuj raug tom coob leej ntau tus kawg li. Nyob muaj ib lub hlis lawv thiaj pais ntiav tau ib co maum phaj uas txawj txawj tua tsov tas zog tuaj muab tus maum tsov no tua tuag lawm. Thaum no ces tsuas tshuav tus txiv ib leeg lawm xwb, mas tus txiv haj yam nyaum thiab haj yam tsiv tuaj mus lawm xwb lauj. Cuag li tus tsov no nws yeej kheev yog neeg los dua lawm, thiab nws yeej ntse ntse paub paub tshaj plaws. Nyob ntawm tej ntug kev zov yog hais tias leej twg tuaj mus dua kev thiab mus teb ces tom lawm xwb. Thaum xub tus maum tsis tau tuag mas tseem tom hmo ntuj xwb, tab sis ua mus ua los, thaum lawv muab tus maum tua tuag lawm ces tus txiv chim chim siab txawm cia li tom neeg nruab hnub li lawm xwb lauj. Kwv yees li hnub tim 7 xyoo 1920 ntawd ntag, muaj ib tug hluas nyob rau tom lub zos Tiaj Roob Nyom uas tab tom tuaj mus ua lag ua luam yuav ntaub yuav xov rau lub zos no. Thaum tuaj txog rau hauv lub hav zoov no ntag, ces nws kuj tsis paub hais tias hauv lub hav zoov no uas muaj ib niam txiv tsov, lawv muab tus maum tua tuag lawm tab sis tshuav tus txiv tseem tom tom neeg tas zog. Thaum ntawd tab tom lub hnub qaij nroos puag tim npoo roob, duab txawv ntxoo los luas puag nram kwj ha kwv yees li 3 moos ntawd. Nws tuaj txog rau ntawd kuj ua lub me nyuam hav zawj thiab sab sab lim lim tas zog nqhis nqhis dej thiaj li los zaum so rau ntawm ib lub kwj ha txias txias. Ua cas thaum ntawd txawm hnov ib lub suab nyooj laws thiab hawb zas pem ib tsob qaum ntoo tuaj mus. Tsa loo taub hau saib ua cas tib tug txiv tsov daj txaij nraug kha txawm siv ya plaws tib tug daj rhuv los npog lias rau nws. Thaum no nws ib leeg xwb tsis pom qab ua li cas, tsuas yog hais tias xuas ob sab tes thawb thawb thiab ko taw tuam tuam, ho cov ntaub cov xov ces poob dab vog rau ntawm tej ntug kev. Tus tsov muab nws qhau loo tuaj rau sab hauv, txawm ob hom ob hom kaus zoo li tab tom ua kom ntshai nws xwb. Tus tsov kuj tsis tom nws thiab, tus tsov muab ua zoo li mis pov nas. Mas tus tsov yeej muab nws xo mus xo los tab sis kuj tsis siv siv zog xo kom nws to loj loj thiab, tsuas yog maj mam ib nyuag xais ib nyuag xais. ntawm nws tej cev nqaij daim tawv tej ntawd xwb. Nws thiaj li sawv tsees khiav mas ntawm tej pw pus tej ntawv tej mas yeej to tag li, ke quaj ke khiav qw los mus lauj. Mas txawm khiav taug kev tuaj rau lub zos uas yog zos Hav Xyoob Pos no lawm. Mas tus tsov kuj maj mam tuaj maj mam tuaj, kuj tsis xav hais tias tus neeg no nws yuav dim, tsuas xav hais tias tam sim no tus neeg no yuav tsum yog nws li zaub lawm xwb. Ib tug txiv tsev lub npe hu hais tias Yaj Nom Tuam, los yog thaum ntawd lub npe hluas lawv muab hu ua Tuam no. Nws yog ib tsev neeg xeem Yaj, yog ib tug moo pha uas tua tsiaj keej kawg nkaus li. Nqa ib rab hneev xub tshuaj thiab sia ib rab riam rau ntawm duav uas yog tab tom taug kev tuaj tom lawv lub zos tuaj rau tom no. Nws tuaj txog rau ntawm ib thooj pob zeb, tseem tab tom muaj ib thooj pob zeb nyob pem qaum kev. Nws thiaj nce kiag rau saum thooj pob zeb mus zaum so siav nyob rau saum no. Ua cas txawm hnov ib lub suab txiv neej quaj qw thiab txog siav qhi dhia pij poog los txog rau hauv lub qab pob zeb hauv. Nws thiaj saib kiag rau nram qab no ua cas tib tug tsov daj txaij nraug qha txawm tab tom taug kev maj mam khiav ua nchov ruam los mus xwb ntag. Mas hnov tus txiv neej tsuas yog quaj qw quaj qw hais tias kom pab no. Tuam thiaj npaj kiag nws rab hneev thiab thau kiag ib tug xub tshuaj los nruab kiag rau, tsom qoob qoob rau tus tsov no ib sab qhov muag. Thaum no tus tub hluas ntawd nws khiav ceev ceev los dhau plaws kiag rau Tuam tom ntej zog xwb, mas twb tsis nco qab pom Tuam nyob rau saum lub pob zeb thiab tus tsov los nws tseem ntsia ntsoov rau tus tub hluas hauv twb tsis nco qab pom Tuam thiab. Tuam thiaj tsom qoob qoob rau ib sab qhov muag nrov nthawj ua nws tsuas hnov tsov nyooj lawv ib suab quaj nrov mlaug tib plhaw rau nram sab qab ke sab nrad. Tuam twb xav tias ntshe tus tsov no yuav dhia khiav lawm no ua cas txawm hnov nrov rhib rhuaj rau sab tom no, ntsia kiag ua cas txawm pom kiag tib tug daj rhuv twb tshwm plaws sab tom no ntxi kaus nyas, ntsia ntsoov tuaj mus rau Tuam saum pob zeb ntag. Mas tus tsov no yeej chim thiab npau taws heev li. Tus tsov no tseem nyooj lawm kaus hniav dawb paug nrad tuaj. Tuam thiaj thau kiag tus xib xub nruab nkaus tsom qoob qoob rau tus tsov no lub nruab tso. Tib teg nrov ntawm, tsuas hnov tsov nyooj ib suab nrov mlaug no nrad, ua nws hav khaub nrov qaj to rau puag nram kwj ha lawm xwb. Tab sis thaum Tuam tua ntawd ces Tuam tua ceev zog thiab maj zog lawm, thiaj ua rau ib daim ntxaij xib xub hlais Tuam ib sab plhu ua nws ntshav si laws to ib kab luaj nkaus li ob nti nqaij ntxi lus rau ntawm Tuam ib sab plhu. Tuam thiaj nqis kiag rau hauv lub qab pob zeb tib plhaw nrov poog no rau hauv. Mas thaum tus tub hluas hnov tus tsov nyooj laws thiab dhia ib suab ntawd, ces tus tub hluas no nws twb xav hais tias ntshe yog tsov los tom nws lawm, ces tsuas pom nws txhos caug kiag khwb ywb ho muab lub taub hau ob sab tes pos kiag lub ntsej muag, muab lub taub hau khoov kiag rau hauv av, tshee mos nyoos npaum nkaus li ib tug txiv neej, npaum nkaus li ib tug txiv neeb uas tab tom ua ib rooj neeb hnyav hnyav ntawd lawm xwb. Nws txawm hu hu thiab quaj quaj hais tias kom tus tsov no tsis txhob ua li ntawd rau nws, yog hais tias xav muab nws tom ces kom muab nws tom kiag kom tuag es cia li noj xwb, es tsis txhob ua li ntawd rau nws, nws ntshai dhau lawm. Hu hu li ntawd tib pliag zoj xwb ces ho hu pog hu yawg pab, Tuam thiaj los mus tuav nkaus nws xub pwg ib nyuag diaj ua rau nws haj yam ntshai, nws thiaj qw ib suab nrov nrov ua nws tuam ceeb kiag ib plhaw. Tuam thiaj mam hais rau tus txiv neej tub hluas no hais tias, txhob ntshai os kwv npawg, tsov twb khiav lawm. Tus txiv neej tub hluas ntawd mam li tig kiag taub hau los saib ua li cas ho yog Tuam xwb, yog ib tug neeg. Mas xam tsuag tsuag ncig lees ntawd ua cas twb tsis pom tus tsov lawm. Tus tub hluas no thiaj li tsa suab hlo quaj tam sim ntawd, vim yog nws txoj kev ceeb txoj kev ntshai no ntshai dhau heev lawm. Tuam thiaj li coj nws los rau hauv Tuam lawv lub zos los nyob rau hauv Tuam lawv tsev. Tus hluas no nws thiaj hais tias nws lub npe hu ua Xeeb xeem Vwj. Tom qab tau ob peb hnub ntawd Tuam txiv uas yog Yaj Seem nws thiaj li npaj tau ib rooj plig muab tau ib tug me nyuam npua los hu Xeeb thiab Tuam nkawd plig. Vim yog Xeeb thiab Tuam nkawd raug tsov muab tom thiab muab nyooj khuj li ntawd, ces ua rau nkawd ob leeg poob plig thiab ntshai dhau heev lawm, ces thiaj li muab nkawd hu plig los ua kwv ua tij, ua kwv tij kwv npawg sib hlub. Txawm muaj kev lag kev luam zoo qhov twg los yeej sib yaum ntws ob leeg mus ua noj sib hlub haus sib ce. Tab sis nyob li ntawm Xeeb ces nws kuj yog ib tug neeg ua lag ua luam, niam thiab txiv yog laus pav thaum ub los mus. Ces lawv kuj yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj nyob rau lub zos Roob Nyom ntawd. Thaum ntawd ces twb yeej vim yog tej kev sib hlub kev sib pab los ntawm dej siab uas yog Tuam txiv tau muab Xeeb thiab Tuam nkawd hu plig khi tes ua ke ua kwv ua tij. Tuam thiab Xeeb nkawd thiaj li tau cog lus tseg hais tias ib hnub tom ntej yog hais tias yug tau tub tau ntxhais los tseg, kom muab ob tug me nyuam coj los mus sib txis sib yuav, es thiaj li yuav tau ua kwv ua tij ua npawg nyob mus tag ib txhis thiab ua poj cuam yawg cuam sib hlub. Lub sij hawm dhau los tau ntau ntau lub xyoo puag tom qab no, Xeeb thiaj pab yuav tau ib tug poj niam yug tau ib tug ntxhais, ho Tuam los thiaj mus yuav tau ib tug poj niam yug tau ib tug tub. Thaum ntawd ces nkawd twb muaj nkawd ob lub npe laus, uas yog Xeeb no ces hu npe hu ua Ntxoov Xeeb, uas yog hu ntawv Hmoob Vwj no ces Vwj Ntxoov Xeeb. Ho Tuam lub npe laus ces hu ua Nom Tuam, ho yog hu los ntawm lub xeev no ces hu ua Yaj Nom Tuam. Mas Tuam thiab Xeeb nkawd yeej yog ob tug kwv tij kwv npawg sib hlub, txawm yog muaj dab tsi, muaj kev saib noj saib haus, muaj kev ua lag ua luam, ua nyuj dab, los nkawd yeej tseem sib cuag mus sib saib mus los, koj tuaj saib kuv, kuv tuaj saib koj, koj tuaj koom kuv, kuv tuaj koom koj. Li kaum tawm hnub rau ib hlis ob hlis twg xwb, nkawd yeej coj nkawd ob tug me nyuam tuaj mus sib saib sib qhia hais tias nkawd yog ob tug sib qhaib puag thaum nkawd txiv nkawd tseem yog tub hluas los lawm. Thaum no lub sij hawm dhau loj zuj zus, ob tug me nyuam txawm pib tiav nkauj tiav nraug, tab sis nkawd los kuj sib nyiam kawg nkaus li thiab. Yaj Nom Tuam tus tub ces nws muab tis lub npe hu ua Tub Nraug Huab Txhib no, kuj yog ib tug neeg zoo nraug loj siab ntshua dawb paug caj so nyiav, plaub hau npws loo rau nraum xwb qwb. Thaum luag kiag mas yeej pom kaus hniav dawb paug, pom me kab lias tom txij nkawd ntawm ob sab plhu. Mas Nraug Huab Txhib yeej zoo nraug npaum nkaus li ib tug nraug seev ntag. Txawm tus hluas nkauj twg pom los yeej xav hlub nrog, xav ua phooj ywg nrog. Ho nyob li ntawd Vwj Ntxeev Xeeb tus ntxhais ces nkawd txawm muab tis lub npe hu ua Nplooj Coj Qaim no. Nplooj Coj Qaim ces loj zuj zus kuj zoo nkauj zoo tam ntua li, ib lub me paj ntshua nplaim liab ua ntsab plaug puv roob puv hav, thiab tsw qab ntxiag mus rau me kab me muv tuaj ntsauv ntag. Tsis hais tus muv tus ntab tus me twg tuaj pom los yeej xav ntsauv tag nrho. Nyob rau ib ncig hauv lawv lub zej lub zos thiab cov zos tsis deb tsis ze ntawd ces yeej cav nroo ntws Nplooj Coj Qaim txoj kev zoo nkauj thiab hais lus mos lus muag xwb lauj. Thaum no Nraug Huab Txhib thiab Nplooj Coj Qaim nkawd txoj kev sib hlub kuj suav hnub suav hmo loj lawm zuj zus. Txhua txhua hmo thaum xiab 15 lub hli nra paug, ces yog hmo Nplooj Coj Qaim thiab Nraug Huab Txhib nkawd txoj kev sib hlub tuaj sib ntsib, tuaj sib saib sib xyuas. Lub sij hawm twb dhau mus tau ntau ntau lub xyoo puag tom qab no lawm, uas yog Vwj Ntxoov Xeeb thiab Yaj Nom Tuam nkawd tsis tau tuaj sib ntsib sib saib sib xyuas. Tab sis nyob li ntawm ob tug me nyuam uas yog Nraug Huab Txhib thiab Nplooj Coj Qaim nkawd, ces yeej niaj hmo niaj zaus tuaj sib ntsib sib cuag. Nyob rau muaj ib hmo, Huab Txhib txawm tuaj nrog Nplooj Coj Qaim nyob rau ntawm ib thooj pob zeb qaim qaim li tas zog. Nkawd tseem sib tham txog txoj kev sib hlub thiab teem zias lub caij lub nyoog hais txog txoj kev sib yuav lauj. Huab Txhib thiaj rau Nplooj Coj Qaim hais tias, Nplooj Coj Qaim, wb twb sib paub sib hlub los puag thaum wb tseem me me thiab ntau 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 lub xyoo lawm. Koj los yog kuv thawj thawj tug hluas nkauj, kuv los yog koj thawj thawj tug hluas nraug. Es tam sim no wb twb loj tev niam tev txiv tag lawm, es cia wb sib yuav mas yuav. Es cia koj thiab kuv wb ob leeg mus pib ua wb lub neej tom ntej no, vim niam thiab txiv lawv los laus laus lawm thiab es lawv thiaj li muaj lub chaw vam khom chaw thuav. Nplooj Coj Qaim thiaj rov qab teb rau Huab Txhib hais tias, Nraug Huab Txhib, ua li cas ntiaj teb no peb nkauj Hmoob tseem tshuav cov ntxhais zoo nkauj tshaj kuv thiab hais txoj hais lus tshaj kuv, ntxim hlub tshaj kuv, es muaj puv npo npaum nkaus li nplooj hmab nplooj ntoo xwb. Es ua li cas koj yuav tham kuv ib leeg thiab hlub kuv ib leeg nkaus xwb? Koj yog ib tug hluas muaj koob nrov npe, koj tsis ntshai tsam hnub qab nram lub ntsis koj khuv xim los? Ab, Nplooj Coj Qaim, yog Nplooj Coj Qaim, nkauj hmab nkauj sua, nkauj Hmoob tom tej yeej muaj coob muaj ntau mas. Txoj kev hais lus txoj kev zoo nkauj ces nyias los yeej txawj hais nyias lus mus ib hom, ho zoo nkauj los nyias yeej txawj zoo nkauj nyias mus ib hom. Tab sis lawv txawm yuav zoo nkauj npaum li cas los lawv tsuas zoo li ib thooj nyiaj ib thooj kub, ho ntawm koj ces zoo yam li ib thooj pov haum uas nyob nrog nraim kuv, muab kuv txoj sia cog rau koj, thiab koj yog tus tuav tswj tag nrho kuv lub neej kuv txoj sia tib si. Txawm yog lub ntiaj teb no yuav loj yuav dav npaum li cas los koj tib leeg thiaj zoo haum kuv lub siab lub ntsws xwb los mas. Koj tsis pom tej laus twb piv ib txoj lus hais tias, txawm hnub qub ci puv ntuj los tsuas yog tib lub hli xwb thiaj ci ntsa rau wb ob leeg pom kev li niaj hnub no thiab. Koj sim saib mas, kuv coj koj tuaj wb nyob hmo ntuj no, vim yog muaj lub hli xwb, yog tias tsis muaj lub hli, yog muaj cov hnub qub es wb yuav ua cas pom kev? Mas muab saib los lawm tus ntawd ces twb yog koj tib leeg xwb ntag. Nplooj Cuaj Qaiv thiaj los puag kiag nrog Huab Txhib nkawd ob leeg zaum ntawd pob zeb hais tej lus qab qab zib thiab mos mos zoo zoo tas zog. Tag kis kaj ntug xwb nrog Huab Txhib rov qab mus tsev lawm lauj. Ua li cas hnub ntawd Nplooj Cuaj Qaiv txawm los qhia rau Nplooj Cuaj Qaim txiv hais tias, es nrog Huab Txhib kom nkawd ob leeg sib yuav no, es kom Nplooj Cuaj Qaim txiv los saib lub caij lub nyoog seb hnub twg hmo twg yog hnub zoo, es Nplooj Cuaj Qaim yuav qhia rau nrog Huab Txhib tuaj coj Nplooj Cuaj Qaim no. Es nrog Huab Txhib niam thiab nrog Huab Txhib txiv lawv thiaj li paub npaj tuaj hnub ntawd es thiaj li zoo. Vwj Ntxoov Xeeb uas yog Nplooj Cuaj Qaim txiv thiaj hais rau Nplooj Cuaj Qaim hais tias, me ntxhais, txoj kev sib hlub ntawm me nrog Huab Txhib neb, ces neb ob leeg tsis txhob tham txog lawm mog. Txawm neb yuav tham mus ntxiv los kuv yuav tsis pub neb sib yuav. Hais lus thiab muab ob sab tes qaim rau nraum nrab qaum ncig yuj yeev rau ub rau no, uas yog mob mob nws lub nrab qaum tas zog. Nws lub nrab qaum no twb sav tau tsib lub xyoos dhau los no lawm, uas yog nws tau mus npleem ntog nraum nws ib tug taw ntaiv nyob rau nraum zoov. Thaum lub sij hawm nws pais txais tos tuam thawj laus Pav nyob rau lub zos Roob Txiv Kub Nyug, uas yog muaj lub npe hu ua tuam thawj laus Pav Xyooj Nkaj Pov no, uas yog nws tuaj mus tua tsiaj thiab tsham zoov tsham tsuag ze rau lawv lub zos no. Nws thiaj los saib tus tuam thawj laus Pav uas Vwj Ntxoov Xeeb no. Txij ntawd los ces nkawd ob leeg txawm muaj kev phooj kev ywg loj lawm zuj zus, vim hais tias nkawd ob leeg los kuj yog muaj txiag nplua nuj ib yam nkaus thiab. Mas nkawd txoj kev phooj kev ywg yeej niaj hnub hauv sib hlub noj sib ceg, niaj hnub mus sib saib sib xyuas. Mas Xyooj Nkaj Pov txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Kab Yeeb no. Ces thaum no Vwj Ntxoov Xeeb twb hloov siab hais tias nws yuav muab nws tus ntxhais rau Xyooj Nkaj Pov tus me tub Kab Yeeb ntawd yuav ua poj niam lawm. Ces nws thiaj li txwv Nplooj Cuaj Qaim thiab Nrog Huab Txhib nkawd txoj kev sib hlub tsis pub Nplooj Cuaj Qaim yuav Nrog Huab Txhib lawm, vim hais tias Nrog Huab Txhib lawv tsev neeg tsuas yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb. Thaum Nplooj Cuaj Qaim hnov hais tias Nplooj Cuaj Qaim txiv muab Nplooj Cuaj Qaim yos mus yuav ib tug tuam thawj laus Pav tus me tub lub npe hu ua Kab Yeeb ntawd lawm, mas yeej ua rau Nplooj Cuaj Qaim tu tu siab tas zog. Nplooj Cuaj Qaim thiaj nug Nplooj Cuaj Qaim txiv hais tias, Txiv, Nrog Huab Txhib wb twb yog ib khub sib qhaib puag thaum tseem me me los lawm tsis yog los? Thiab koj tus hlob Nom Tuam phooj ywg Nom Tuam neb twb yog ib tug phooj ywg, ib nkawm phooj ywg uas zoo zoo tshaj plaws niaj hnub noj sib hlub haus sib ceg li ntawd tsis yog los? Thaum no Nplooj Cuaj Qaim txiv thiaj luag ib suab nrov nrov hais tias, Yav tas mas yeej yog, tab sis txij no lawm tod ces tsis yog lawm. Txij hnub no lawm tod ces tsis pub koj ntsib niag Huab Txhib pluag ntawd ntxiv lawm. Thaum no Nplooj Cuaj Qaim txiv ua ntsej muag hnyav zog thiab hais lus dub nciab rau Nplooj Cuaj Qaim. Thooj txhij tam sim ntawd ces thiaj hnov kiag ib lub suab poj niam nthe nqho hais tias, Koj txiv, koj yuav ua dab tsi li ko thiab hais dab tsi li ko rau wb tus me ntxhais? Thiab vim li cas koj lub siab yuav nyoos ua luaj es koj yuav hais tau li koj rau hlob Nom Tuam nkawd no? Thiab koj tsis nco hlob Nom Tuam neb txoj kev phooj ywg sib hlub puag thaum 10 lub xyoo dhau los ntawd lawm los? Uas yog Nplooj Cuaj Qaim niam tab tom nqa ib tais txiv hmab txiv ntoo qab qab zib tab tom los tom lub tsev tawm yuav tuaj rau nraum Nplooj Cuaj Qais nkawd nraum no. Thiab hais ob peb lo li ntawd tag nrho ces nws thiaj nqa kiag tais txiv hmab txiv ntoo tuaj txawb kiag rau ntawm lub rooj uas yog ntawm Vwj Ntxoov Xeeb lub xub ntiag, thiaj hais kiag hais tias, txawm hais tias npawg Nom Tuam nkawd pluag los ua cas thaum ub koj tsis txhob muab me ntxhais Nplooj Cuaj Qais thiab me tub nraug Huab Txhib ntawd coj los sib qhaib ua ke, es niaj hnub tam sim no nkawd thiaj li tsis sib nyiam mas. Koj twb muab nkawd ob leeg txwv txwv thiab muab nkawd coj los mus sib yuam sib qhaib ua ke, niaj hnub tam sim no no ces koj txawm yuav txiav nkawd txoj kev sib hlub thiab no los? Thiab koj twb cog lus ruaj cog lus khov rau hlob nkawd tag lawm, es hnub no koj txawm yuav thim koj cov lus koj tsis txaj muag thiab koj tseem muaj ntsej muag hais li koj thiab no los? Txawm hais tias nkawd yuav txom nyem thiab zoo li cas los koj yuav tsum xav txog neb txoj kev phooj ywg txoj kev sib hlub yav tag los neb tau sib pab sib hlub ntawd me. Thaum no Vwj Ntxoov Xeeb thiaj luag kiag ib suab nrov nrov hais tias, Hwm, kev sib hlub no los? Kev sib hlub es hlub nrog neeg pluag yuav cas noj tau? Kev sib hlub yuav tsum hlub nrog cov neeg muaj sib xws hwj chim sib luag thiaj li yuav noj tau, thiaj yuav sib pab tau as. Koj xav hais tias tsuas yog sib hlub xwb ces nyob nyob nyiaj cia li ntws sib laub sib lug los no los? Txoj kev sib hlub ko tsuas yog yav nram ntej lawm xwb. Tsuas yog thaum ntawd kuv ruam es kuv thiaj li mus ntaus phooj ywg nrog cov niag neeg pluag zoo li ntawd xwb. Tam sim ntawd Dej Ntxhee niam thiaj li teb kiag hais tias, Koj txiv, ua cas hnub no es koj thiaj li hais tau li koj? Koj xav tias koj qhov nyuag nyiaj ib nyuag qho me me ntawm koj xwb yuav kav koj noj mus tag ib txhis no los? Koj tsis nco qab txog puag thaum ntawd koj raug tsov tom koj twb yuav luag tuag los sav. Yog txhob muaj hlob Nom Tuam tuaj pab koj ces ntshe tam sim no koj txha twb qob tag ua tsov qub tsov quav tag lawm. Es cas hnub no koj yuav los hais lus saib tsis taus nkawd li koj? Txawm nkawd yuav txom nyem pluag txij qaib txij dej xwb los koj yuav tsum saib nkawd tus txiaj tus ntsig nyob rau puag thaum ntawd nkawd tau cawm koj txoj sia los pob. Ces Nplooj Cuaj Qaim txiv thiaj li rov qab teb ntua hais tias, Tej txiaj tej ntsig pab rau niag neeg pluag koj xwb kuv twb pauj tas puag nram qab puag nram ub lawm. Koj puas paub hais tias tej nyiaj wb muab pab nkawd hlub nkawd, mus saib mus xyuas nkawd, tseem ntau tshaj qhov li nkawd pab wb lawm, xyov tau pes tsawg pua npaug pes tsawg txhiab npaug lawm na. Thaum ntawd tsuas yog nws tua ob nyuag hneev rau niag tsov xwb es niag tsov twb khiav lawm es kuv yuav ua li cas thiaj li ua phooj ywg thiab yuav pauj nws tus txiaj tus ntsig kom tag kuv tiam no? Thiab nws lub ntsej muag los tsuas yog hlais ib nyuag kab me me xwb. Kuv twb muab nyiaj muab txiaj rau nws ntau li ntau lawm na, yeej pauj tag tej no lawm na. Koj xav hais tias npaum li no es tseem pauj tsis tau tas nws tus txiaj tus ntsig thiab no los? Koj txiv, yeej yog li koj hais los mas, txawm yog hais tias wb muab tsis tau nyiaj tau txiaj ntau ntau rau nkawd npaum li cas los wb yeej coj nkawd mus ua lag ua luam nrog wb me ntsis me ntsis lawm. Tab sis nyiaj txiag muaj nyiaj txiag feem los sav. Yog hais tias koj tshuav nkawd nuj nkawd nqi no ces koj muab nyiaj txiag thev thiab koj ua zoo li no rau nkawd mas yeej yog ib qho. Tab sis koj puas paub tias koj tshuav nkawd nuj nkawd nqi los ntawm dej siab. Dej siab ntawm ib tug tib neeg yog ib yam uas nrhiav nyuaj tshaj plaws, thiab txawm yus yuav pauj ntev npaum li cas los yeej pauj tsis txawj kawg tsis txawj tag. Thiab thaum koj coj nkawd mus ua lag ua luam los koj twb tsis hais rau nkawd hais tias koj coj nkawd mus ua them koj cov nqi no los sav. Thiab nkawd txawm nrog koj mus los nkawd twb tsis yog lam mus dawb dawb mus do do es tsis pab koj ib qho khoom li. Nkawd twb pab pab koj thiab twb tso koj tuaj qhov tsawg, ho nkawd ris qhov ntau, thaum tau nyiaj lawm twb faib sib npaug xwb ne. Es nkawd twb ua npaum li no rau koj, ua cas hnub no koj txawm hais tau li no rau hlob nkawd thiab? Thooj txhij tam sim ntawd xwb ces Vwj Ntxoov Xeeb thiaj li npuaj rooj ib teg nrov pag, hais kiag hais tias, Niag poj niam dab tsi, koj yog kuv poj niam los koj yog nkawd poj niam? Kuv nyiaj txiag kuv sawm rau koj los ua kuv tus poj niam los sav, tsim nyog koj yuav los fwm kuv pab kuv tuaj kuv tog los sav. Cas koj tseem mus tuaj qhov vaj tsab xeem Yaj tog thiab? Es koj tseem mus tuaj tus Hmoob nyob rau sab nraud tog thiab, puas yog koj nyiam raug nkawd, xav yuav nkawd los ua koj tus txiv lawm los? Thaum no ua rau tus poj niam yoob tag thiab tshee tshee thiab hais tau ib lo hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav hais tau dab tsi li koj rau kuv? Wb ib txwm ua niam txiv nyob los tau 20 lub xyoo no, kuv yeej ib txwm txhawj dej siab thiab tuaj koj tog pab koj tas li los sav. Tab sis hnub no kuv pom tau hais tias qhov koj tab tom ua ntawm no nws tsis raug kev raug cai thiab nws ua dhau dhau heev lawm. Koj muab dej saib ua ntu saib noog ua plhus xwb, kuv thiaj li hais koj ib nyuag lo li no xwb los sis. Tsis tas li ntawd, tus tuam thawj los pav loj nyob rau lub zos Roob Txiv Kub Nyug ntawd, nws tsuas yog ib tug neeg lim hiam huab noj huab haus xwb. Koj puas paub hais tias nws muaj tsib tug poj niam diam nkaus, ho nws tus tub los tib tug rog rog, loj li loj plab zais li zais, lub ntsej muag npaum nkaus li npuas raj tsawb xwb, es koj cia yuav kom ib tug me ntxhais nplooj cov qaim mus yuav, es nws yuav ua li cas thiaj li mus tiv nrog ib tug neeg yus tsis nyiam no mas? Koj sim xav seb yog hais tias muab koj mus yuam yuav ib tug poj niam phem thiab dab tuag tau npaum li ntawd, koj yuav ua li cas mus tiv tau no mas? Vwj Ntxoov Xeeb thiaj hais tias, koj niam, koj puas paub hais tias wb tshuav tuam thawj los pav Xyooj Nkaj Pov nkawd nuj nkawd nqi ntau heev, thiab nkawd tau pab wb heev ntau dhau heev lawm. Wb yuav tsum tau muab wb tus me ntxhais nplooj coj qaim mus yuam yuav nws tus me tub Kab Yeeb xwb mas thiaj li tag. Yog tias koj tseem tsis kam thiab no es ib hnub tom ntej no koj yuav mus ua qhev ua liaj ua teb nkag kaw los? Thiab muab nws yuam mus yuav no los twb tsis yog tias muab muag rau lawv na, tsuas yog xav kom nws tau ib lub neej zoo nrog luag, thiab ib hnub tom ntej nws tus kheej thiaj li tsis khwv, thiaj li muaj lub neej vam khom, luag tej thiaj li ntshaw wb xwb los sis. Ua cas koj tus poj niam no yuav phem tag npaum li? Koj puas paub hais tias yog tsis muaj nkawd niaj hnub tam sim no wb yeej tsis tsheej los ua ib tug lau pav, thiab wb yeej tsis muaj nyiaj nplua nuj li no li na. Koj txiv, koj puas nco qab puag thaum ub, txawm hais tias nyiaj txiag wb tsis muaj los wb yeej muaj wb, wb yeej nyob wb. Thiab tsis tas li ntawd, yawg hlob Nom Tuam twb yog tus cawm kiag koj txoj sia los ntawm nws ob sab tes. Es koj puas paub hais tias yog tsis muaj nws niaj hnub tam sim no koj twb tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb lawm no los? Es kav liam, txawm hais tias muaj nyiaj npaum li no xwb los yeej txaus siv rau hauv wb lub neej lawm, es yuav tau ywj ob tug me nyuam thiab los mas koj txiv. Nyiaj txiag nyob rau hauv ntiaj teb no, txawm koj yim muaj ntau los koj yeej xav kom tau ntau xwb, tab sis dej siab nyob rau hauv ntiaj teb no, koj xav kom muaj ntau npaum li cas los yeej muaj tsis tau li. Ho nyiaj txiag yog hais tias koj mus khwv lawm, mas yeej yuav tau xwb los mas koj txiv. Txawm koj yuav muaj nyiaj txiag tej niag roob xwb los yog koj tsis muaj txoj kev txhawb dej siab rau luag, ces luag yeej tsis huab hwm koj li los mas. Yog koj yuav ua raws li koj siab xwb no los kuv yeej tsis txwv tsis txiav. Tab sis koj yuav ua li cas thiab hais li cas rau hlob Nom Tuam nkawd, thiab koj yuav muab dab tsi los thaiv koj los ntiv koj lub ntsej muag ntawm koj, es koj thiaj li yuav tsis txaj muag mas? Koj niam, koj tsis txhob los hais kuv. Yog tias cov neeg neeg pluag koj xwb kuv yeej tsis txhawj li. Thaum nkawd tuaj qhaib ib tug me ntxhais tsuas yog muab ob fwj niag cawv qhuav thiab hais ob nyuag lo lus xwb. Yog hais tias nkawd tseem tsis txaus siab thiab tsis zoo siab no los kuv mam li muab nyiaj mus them kiag rau nkawd, kuv tus ntawm no nyiaj ntau li ntau yuav txhawj dab tsi. Txawm yuav yog hais tias kuv muab ua ntxa faus kiag nkawd los kuv yeej ua tau na. Kuv ua txiv kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb, koj tsis txhob los thiam kuv los hais kuv. Thaum no ces Nplooj Cuaj Qaim quaj quaj thiab nco nco nrog Huab Txhib tas zog. Vim thaum no Nplooj Cuaj Qaim paub hais tias nws txiv tab tom txiav nkawd txoj kev sib hlub, tsis pub nkawd los mus sib cuag ntxiv lawm. Vim yog nws txiv muab saib nyiaj ua plhu, neeg ua ntu, ntshaw luag tej neeg nplua nuj. Txawm yog hais tias tej kwv tej tij tej phooj tej ywg zoo npaum li cas los thaum pom nyiaj txiag lawm ces thiaj li yuav ua rau Nplooj Cuaj Qaim txiv rais mus ua ib tug neeg ntshaw nyiaj thiab ua ib tug neeg phem. Nplooj Cuaj Qaim niam quaj quaj thiab plhws rawv Nplooj Cuaj Qaim taub hau xwb. Nkawd ib niam tub niaj hnub sib qawg quaj tsis pom qab yuav hais ib lo li cas. Thaum no ces yawg Ntxoov Xeeb thiaj li tso lus nraws mus rau yawg Nom Tuam hais tias nkawd txoj kev cog lus yav tag los uas yog yuav muab ob tug tub ob tug ntxhais los mus sib yuav, ces kom cia li muab tso tseg. Yog hais tias yawg Nom Tuam tsis txaus siab no ces kom tuaj mus ntsib yawg Ntxoov Xeeb, es seb yawg Nom Tuam ho xav tau nyiaj thiab xav tau kub ntau npaum li cas los kom tuaj mus hais es yawg Ntxoov Xeeb mam li them rau yawg Nom Tuam. Ces thaum yawg Nom Tuam thiab yawg Nom Tuam poj niam nkawd hnov tsab xov no mus txog ntua, thiaj ua rau nkawd tu siab thiab hnyav siab heev. Yog Nom Tuam nkawd ib niam txiv kuj xav tias ab yog xov cuav los yog xov tiag ne, nkawd ob leeg thiaj li taug kev nraws tuaj mus rau puag tom nkawd tus phooj ywg Ntxoov Xeeb. Thaum nkawd tuaj txog rau nraum zoov uas yog xws li txhua niaj txhua zaus, mas thaum nkawd tuaj txog ntua ntawm yawg Ntxoov Xeeb qab tsag xwb, mas yeej pom yawg Ntxoov Xeeb tawm tib tug ntsej muag luag ntxhi tuaj txais tos nkawd, tuaj qhib rooj vag rau nkawd. Tab sis zaum no ua cas thaum nkawd mus txog puag tom laj kab no, khob khob laj kab, ua cas pom nkawd tus niam npawg uas yog niam Ntxoov Xeeb thiaj tawm tuaj hu nkawd thiab hais nkawd kom nkawd los tsev xwb. Nkawd kuj zoo zoo siab thiab luag ntxhi, tab sis nyob li ntawm Ntxoov Xeeb ces zaum tib tug xiav lus npau taws vog nyob rau ntawm nws lub rooj, uas yog cov rooj no kuj yog ua ib co ntoo zoo zoo coj los ua cov rooj thiab. Muab txog ua zaj mas txaij nraug kha thiab pua ib co rwb, thiab tso ib co kob pob zeb rau mas ci nplas dub nciab xwb. Nom Tuam nkawd ib niam txiv thiaj tuaj thov yawg Ntxoov Xeeb hais tias li cas los kom txhob txiav ob tug me nyuam txoj kev hlub, es yav ntuj puag thaum ub twb muab nkawd qhaib los puag thaum tseem me me lawm, es kom tso nkawd ob leeg los sib yuav thiab. Vim hais tias tam sim no nkawd sib hlub dhau lawm, nkawd ib leeg yeej tso tsis tau ib tug tseg li. Es txawm muaj li cas thiab dab tsi los kom yawg Ntxoov Xeeb pom txoj dej siab ntawm nkawd txoj kev phooj ywg, es kom txhob pub nkawd txoj kev phooj ywg tu. Es txawm yawg Ntxoov Xeeb muaj tib tug ntxhais xwb, yuav noj tshoob loj npaum li cas thiab sau nqi taub hau kim npaum li twg los kom hais kiag es yawg Nom Tuam nkawd ib niam txiv mam li mus khwv thiab mus npaj kom tau rau yawg Ntxoov Xeeb. Ces thaum no yawg Ntxoov Xeeb thiaj luag kiag ib suab nrov nrov hais tias, Hwm, ob niag ntsej muag pluag li neb na, neb xav tias yuav tuaj yuav tau kuv tus me ntxhais no los? Kuv yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj es neb yog ob niam txiv txom nyem xwb. Tab sis yog tias neb ob niag ntsej muag pluag ntawm neb tuaj yeem ntshaw kuv tus me ntxhais mus ua neb tus me nyab heev no ces neb tuaj yeem npaj nyuj twm qaib npua kom nto 100, tsis hais nyiaj hais dej hais cawv tib si, nyiaj 100 hub, kub 100 hub, cawv 100 hub, nyuj 100 tus, twm 100 tus, qaib 100 tus, txhua tsav txhua yam ces yuav tsum yog 100 100 tag nrho tuaj mas kuv thiaj li yuav lees txais neb tus me tub ua kuv tus vauv, es kuv thiaj li kam qhib kuv lub rooj tag los rau neb ua tshoob. Ho yog tias neb npaj tsis tau li neb ces neb cia li tawm plaws ntawm thaj chaw no mus tam sim no, tsis txhob tuaj ze rau kuv qhov av no ib lwm ntxiv li lawm. Yog hais tias leej twg npaj tau li kuv hais no tuaj, ces kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau tus ntawd coj mus ua nws tus nyab ntag. Mas thaum no yawg Nom Tuam nkawd ib niam txiv saib yawg Ntxoov Xeeb mas yawg Ntxoov Xeeb yeej txawv hlo nws tus phooj ywg yav nram ntej ub lawm uas yog sib sib hlub sib sib pab lawm. Ib txwm nkawd tuaj txog mas yeej hais lus luag ntxhi thiab ntes qaib ntes os, ntes nyuj ntes twm los tua rau nkawd noj. Tab sis zaum no ces nkawd tuaj txog ces tib tug ntsej muag tsaus nyos, ho ntsia ntsoov rau ib sab ntuj xwb, yeej tsis tig xub ntiag ncaj nkawd li lawm. Qab tes los ntxeev ua qaum tes, tej kev sib hlub sib tshua yav tag los ces cia li yeej tsis muaj ib qho me me li lawm. Cuag li tus me phooj ywg Ntxoov Xeeb no ces yog ib tug me huab tais, yog ib tug neeg tshiab kiag lawm lauj. Thaum no Yaj Nom Tuam nkawd ib niam txiv thiaj li tsis muaj lub ntsej muag thiab quaj quaj tas zog rov qab los tsev, thiaj los plhws plhws tus me tub nrog huab txhib taub hau hais tias, Me tub, peb txom nyem tag npaum li no es nkawd ib niam txiv sau nqi tshoob nqi mis nqi hno ntawd nplooj coj qais loj dhau heev lawm thiab sau ntau dhau heev lawm. Es kav liam hnub no lawv tsis pom zoo tham yus lawm ces yus txom txom nyem ua ib siab tso tseg mog, ua ib siab mus nrhiav tus tshiab es koj txiv wb mam li npaj rau koj. Rau qhov tam sim no koj tus txiv ntxawm Ntxoov Xeeb tsis yog tus qub lawm, los huab txhib yeej quaj quaj thiab ua loj ua ntxeev, yuav yuav kom tau nplooj coj qais los ua nws tus me poj niam xwb. Txawm yog yuav lij qab fiav txwv kom nto plaws rau saum qaum ntuj los nrog huab txhib yeej yuav mus kom tau. Yog ntiaj teb no tsis muaj nplooj coj qais ces nws xum tsis ua neeg nyob xwb. Ces thaum no lauj, Nom Tuam nkawd ib niam txiv thiaj li sab laj nyuaj, nkawd yuav kom txom txom nyem kuj tsis txom nyem luaj twg, tab tom phov noj phov haus, txaus noj txaus haus li neeg zej zog thiab xwb. Tab sis yuav ua li cas, txhua txhua yam es yuav kom 100 li 100 tag nrho xwb es yuav ua li cas thiaj nrhiav tau. Txawm yog hais tias yuav khwv kom tag nrho tiam neej no los ntshe twb tsis tau ib yam ntawd 100. Thaum no ces nkawd ib niam txiv thiaj li nyuaj nyuaj siab tas zog, tsis pom qab yuav hais ib lo li cas rau tus me tub li lawm. Tab sis twb vim yog hais tias nkawd txoj kev muaj dej siab, hlub tshua txog niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos. Cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiaj li pom txog nkawd txoj kev hlub niam txiv laj mej pej xeem thiab nkawd txoj kev pab kwv pab tij. Cov niam txiv pej xeem sawv daws yeej sib pab tuaj npaj nyuj twm qaib npua os, ib yam 100 ib yam 100 lawm, tab sis tseem tshuav nyiaj thiab kub lauj. Mas nyiaj lawv tsuas npaj tau li 10 hub xwb, ho kub los tsuas tau li 10 hub. Ces nkawd kuj xav tias ab npaum no xwb los kav liam, twb tau npaum no lawm ces tsuas yog tshuav nyiaj thiab kub lawm xwb, twb tau kub 10 nyiaj 10 lawm ces mam li mus thov Ntxoov Xeeb thiab niam Ntxoov Xeeb nkawd uas yog twb yog Nom Tuam nkawd tus qub phooj ywg thiab ces cia mam li mus thov. Tej zaum nyaj nws yuav zam txoj kev dav thiab zam txim rau nkawd thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm nruab nrab, thaum uas Nom Tuam thiab niam Nom Tuam nkawd tseem mus npaj tej nyuj twm qaib os thiab nyiaj thiab kub ntawd lawm, ces Nkaj Pov thiab Kab Yeeb nkawd ib txiv tub twb caij nees ntws, caij nees nrov rig puag tom lub zos Roob Txiv Kub Nyuj tuaj rau hauv yawg Ntxoov Xeeb lawv lub zos lawm lauj. Thaum lawv tuaj txog rau ntawm yawg Ntxoov Xeeb lawv lub tsev xwb mas yeej pom cov tub mab tub qhe mas caij ob peb tug txiv nees pawg pes lug lawv qab, ho ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem mas yeej sawv pliaj liab vog ntsiag zom pes zaws. Yawg Ntxoov Xeeb mas kuj zoo zoo siab thiab npaj zoj zeeg nws cev khaub ncaws nyiaj uas yog yuav mus hnav los txais tos yawg Nkaj Pov nkawd ib txiv tub zaum no. Nws maj dhau heev lawm ces twb nias khawv khawm tsis yeej tag nrho, ua rau nws ib sab ncej tsho, ib sab ncej tsho mas siab ho ib sab ncej tsho qis. Thaum nws tawm plaws tuaj rau nraum zoov nraum no, mas twb pom cov tub mab tub qhe uas nrog yawg Nkaj Pov ntawd tuaj twb luag zom pes zaws los yawg Ntxoov Xeeb mas twb tsis nco qab paub dab tsi li. Txawm mus tuav kiag Nkaj Pov tes thiab caw kiag Nkaj Pov nkawd ib txiv tub. Thaum nkawd nkag los txog ntawd lub rooj pob zeb, Kab Yeeb nkawd ib txiv tub thiaj los zaum rau ntawd. Vwj Ntxoov Xeeb thiaj ncaj qha mus rau tom txaj mus hais kom Nplooj coj qaiv los ntsib me tub Kab Yeeb uas yog Tuam Thawj Xyooj Nkaj Pov tus tub no los. Nplooj coj qaiv yeej tsis kam los li lauj. Txawm yuav pab hais pes tsawg laj pes tsawg lwv los Nplooj coj qaiv ces yeej kauv pam thiab yeej tsis tsa taub hau los saib nkawd li. Nplooj coj qaiv ces yeej khooj tib tug kua muag ntws si rau puag tim kaum txaj. Vwj Ntxoov Xeeb nws ua tsis tau li cas, nws thiaj los hais tau tib tug plhu nphob tsu rau Xyooj Nkaj Pov thiab Kab Yeeb nkawd hais tias, sam fwm txog yawg hlob Tuam Thawj Nkaj Pov, thov neb ib txiv tub ho zam lub txim thiab txoj kev dav pub rau kuv thiab kuv tus me ntxhais Nplooj coj qaiv wb thiab. Twb yog hais tias tau peb plaub hnub dhau los no, ces kuv tus me ntxhais Nplooj coj qaiv nws txawm tau ib tug khaub thuas thiab pw rawv saum lub lav lawm xwb. Ces nws thiaj li sawv tsis tau los txais tos neb los thov neb ho zam lub txim no ntau thiab. Kab Yeeb thiaj li teb hais tias, tsis ua cas yawg hlob, yog hais tias Nplooj coj qaiv nws muaj mob nws sawv tsis tau los, los cia kuv mam li mus saib nws nyob rau tom txaj xwb los yeej tau. Thaum ntawd niam Ntxoov Xeeb thiaj ua daj thaiv txheem zog hais tias, ua tsis tau li koj me tub, vim tau peb hnub dhau los no wb tus me ntxhais Nplooj coj qaiv nws mob mob, mas nws hais tias kom txhob pub koj mus saib nws, ib tsam koj mus pom nws ces nws yuag yuag thiab nws tsis zoo nkauj li qub lawm ces koj yuav ceeb thiab koj tsis nyiam nws. Ces qhov zoo tshaj koj tsis txhob rawm maj mus saib nws, es tos nws zoo tso koj mam li tuaj saib nws no na. Thaum no Xyooj Nkaj Pov thiaj li cheem zog hais tias, Ob, yog lawm me tub, tam sim no me ntxhais Nplooj Coj Qaiv twb hais li ntawd ces cia ua li nws hais na. Es wb tuaj zaum no txawm tsis tau ntsib nws los tsis ua li cas, cia lub sij hawm lwm zaus tso wb mam rov qab tuaj dua. Ces thaum no Vwj Ntxoov Xeeb thiaj li qhia hais tias, tau xya yim hnub tom ntej no ntxiv mas yawg Nom Tuam lawv tus tub Huab Txhib yuav tuaj yuav Nplooj Coj Qaim mus ua lawv tus nyab no. Mas yawg Ntxoov Xeeb nws yeej tsis kam thiab nws tsis pom zoo, Tab sis nkawd ib niam txiv thov dhau lawm ces Yawg Ntxoov Xeeb thiaj li teem nyiaj teem kub teem qaib teem npua npaum ub npaum no ib yam 100 rau lawv. Mas tsis paub Nom Tuam nkawd ib niam txiv thiab lawv cov kwv tij ntawd mas yeej tib co pluag pluag xwb, tsis paub xyov lawv yuav nqa tuaj los tsis nqa. Tab sis nws yog ib tug neeg laus muaj koob nrov npe lawm ces nws tau teem li ntawd rau lawv lawm. Yog hais tias nyob li lawv lam nqa tuaj no ces ntshe tus ntxhais kawg yuav poob rau lawv lawm. Es yog hais tias Nkaj Pov thiab Kab Yeeb nkawd xav tau tus ntxhais mus ua poj niam no ces kom nkawd ib txiv tub mus npaj kom tau li nws hais ntawd es mus nqa tuaj kom sai li sai tau. Ces thaum no yawg Nkaj Pov thiaj npuaj rooj ib teg nrov npag, hais kiag rau yawg Ntxoov Xeeb hais tias, Tsawg npaum li koj es koj yuav tuaj hais rau kuv, koj yuav qhia rau kuv ua tus dab tsi? Tej koj xwb tsis tas yuav txhawj thiab yeej tsis muaj teeb meem. Ib yam 1000 kuv mam li nqa tuaj rau koj. Me tub, mus wb mus tsev. Ces nkawd txawm nthe kiag nkawd ob tug nees nrov hej rov qab lawm lauj. Dhau los tau xya yim hnub tom qab, txawm li cas los Huab Txhib lawv yeej npaj tsis tau muaj thiab tsis tau txhij npaum li Vwj Ntxoov Xeeb hais, tab sis lawv kuj hais tias li cas los lam tuaj es mam li tuaj thov Vwj Ntxoov Xeeb. Ho nyob li ntawd Nkaj Pov thiab Kab Yeeb lawv cov txiv tub no ces twb npaj txhij vog, twb mus cab nyuj cab nees thiab thauj nyiaj thauj dej thauj cawv thauj kub tuaj lawm lauj. Thaum Xyooj Nkaj Pov lawv tuaj txog ntua xwb, Vwj Ntxoov Xeeb twb ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab tawm mus txais tos kiag li qub. Ho niam Ntxoov Xeeb thiab nws tus me ntxhais Nplooj Coj Qaiv ces nyob rau tom txaj sib qawg quaj, koj khawm kuv, kuv khawm koj. Nplooj Coj Qaiv ces nws seev twb ywm rau hauv nws lub siab hais tias, Ab, Huab Txhib yog Huab Txhib, koj tsis tuaj ces ntshe ib hnub twg koj tuaj koj yuav tsis pom kuv lawm lauj. Ua cas koj yuav mus ntev ua luaj Huab Txhib? Es nej npaj laib lawm los tsis tau, ua cas tsis pom nej tuaj li os? Es Huab Txhib, nej twb tuaj lawm los tsis tau? Puas yog nej twb tuaj tsis tau txog xwb los yog nej tseem tsis tau tuaj, Huab Txhib? Ua cas tos nco tam sim ntawd xwb, txawm muaj kiag tus txiv tsev khiav khiav tuaj txog ntua ntawm laus pav Vwj Ntxoov Xeeb lawv tsev, hais kiag rau Ntxoov Xeeb hais tias, Tam sim no Huab Txhib thiab Nom Tuam lawv twb npaj cab nyuj cab nees thiab thauj nyiaj thauj kub tuaj lawm, mas lawv tseem tuaj tsis tau txog zos, lawv tseem tuaj txog rau puag tim lub zoov loj loj uas yog nyob rau puag ntawm lawv lub zos sab tid, uas lub zoov puag thaum yawg Ntxoov Xeeb mag tsov muab tom ntawd ntag. Es kom yawg Ntxoov Xeeb npaj thiab txais tos tag kis xwb ces lawv tuaj txog lawm. Es nyob rau hmo no ces lawv txawm pw rau puag tim lub zoov tid. Tus txiv tsev tuaj hais kiag li no xwb, nws txawm tig loo lem fias rov qab khiav khiav mus lawm. Thaum no yawg Ntxoov Xeeb thiaj mus ntxhi tsuag tsuag rau nws tus thawj tub rog uas yog nws tus tub txib nws ntiav tuaj saib xyuas nws lub vaj lub tsev ntawd ntag. Nws thiaj nqa kiag tau ib co nyiaj choj mus ntiav tsuag tsuag tau ib co txiv neej, nqa ib leeg ib tug qws thiab sia ib leeg ib rab riam, taug kev tawv tuaj mus rau puag tim lub hav zoov no lawm lauj. Lub sij hawm thaum ntawd Huab Txhib niam thiab Huab Txhib txiv lawv nrog rau cov neeg zej neeg zos lawv tab tom tuaj txog rau ntawm lub kwj ha uas yog nyob rau ntawm lub hav zoov loj loj ntawd. Tab sis tam sim no ces lig thiab twb tsaus ntuj lawm. Nom Tuam thiaj hais rau lawv hais tias, Ab cov kwv tij sawv daws, tam sim no lig thiab tsaus ntuj lawm, ces npaj txo nej cov nra es muab nej cov qaib cov npua saum cov nees nrab qaum thiab muab txo nqis kom tas es hmo no peb so thiab peb pw nyob rau ntawm tus dej no, es tag kis kaj ntug peb mam li mus rau puag tim yawg Cuas lawv lub zos, es nruab hnub mam li mus thiaj li yooj yim rau peb. Ho yog mus hmo ntuj no no ces nyuab dhau heev lawm, thiab muaj tej qaib tej npua no coob dhau ces nyuab nyuab li. Ces hmo no cov niam txiv pej xeem sawv daws thiab yawg Nom Tuam lawv txawm pw rau ntawd, ho Huab Txhib ces nws txawm mus pw ib leeg khooj rau nram ib tsob qaum ntoo uas yog muaj ib tsob ntoo loj loj khoob ib kem sab pem no ces nws mus khooj rau ntawm kem ntoo ntawd lawm. Ua cas cua loj hlob tas zog, ib pliag zoj xwb Huab Txhib txawm hnov txawm pom kiag no na. Ua cas cua txawm loj hlob tas zog li, zoo li txawm hnov tej suab nyiav suab quaj suab dab mas quaj loj pem laig ntawm Huab Txhib sab pem tuaj ntag. Huab Txhib txawm hnov kiag ib lub suab khav khav hais kiag Huab Txhib lub npe hais tias, Huab Txhib, Huab Txhib a, Huab Txhib tus me neeg kuv hlub, koj puas hnov kuv hu koj? Tig los ntawm no na. Huab Txhib thiaj rua muag saib kiag ua li cas, ua cas txawm pom kiag nplooj cuaj qaiv sawv tib tug zoo nkauj ntxiag, ho di ncauj nyias ntsais, plaub hau ntxhee yees ntawm Huab Txhib pem toj zog tuaj. Tab sis ua li cas saib rau nplooj cuaj qaiv ob lub ntsej muag thiab lub cev mas nyob tau tib tug ntshaus ntsho. Ces Huab Txhib thiaj li sawv tsees tam sim ntawd thiaj qawm lias nplooj cuaj qaiv hais tias, Tus me neeg kuv hlub, ua li cas koj ho nyob rau ntawm no? Es yog leej twg ua li cas rau koj cas koj ho quaj? Puas yog tias koj nco nco kuv es koj tuaj tos kuv puag tim no, tus neeg kuv hlub? Es koj sim qhia rau kuv sob, yog ua li cas koj ho tuaj ib leeg xwb no? Tab sis thaum no nplooj cuaj qaiv ces yeej hais tsis tau ib lo lus li cas rau Huab Txhib li, tsuas yog ntsia ntsia ntsoov Huab Txhib lub qhov muag thiab ntsia ntsoov Huab Txhib ob sab plhu, tuav rawv Huab Txhib sab tes, yeej tsis hais ib lo lus li cas li. Tsuas hnov hais ib lo lus yau yau hais tias, Huab Txhib, Huab Txhib, tus me neeg kuv hlub, Huab Txhib tus me neeg zoo nraug, pab kuv thiab Huab Txhib, pab kuv thiab tus neeg kuv hlub. Ua cas hais kiag tau li no xwb, ces nplooj cuaj qaiv txawm cia li yaj ntshis zoo kiag li ib tauv huab uas ploj ntais lawm. Huab Txhib thiaj hu kiag ib suab nrov nrov tam sim ntawd, qw rau ub rau no, xam rau ub rau no, los yeej tsis pom nplooj cuaj qaiv li lawm. Qw qw qw, tshim plaws rau saum neej no, ua cas yog Huab Txhib pw ntawm ib tsob qaum ntoo xwb. Huab Txhib thiaj xav tias, Ob, qhov ntawm no yog kuv npau suav xwb los sav? Ua li cas xav hais tias ntshe twb yog tiag tiag lawm no. Huab Txhib thiaj cev tes zog sua kiag ob lub kua muag no, ua cas pom ob lub kua muag ces ntws si, ho ntub ntxaum ntxias rau Huab Txhib sab tes xwb. Huab Txhib niam nkawd thiaj li khiav kiag ncaj qha los rau ntawm Huab Txhib, hais kiag rau Huab Txhib hais tias, Me tub, ua li cas rau koj? Es muaj dab tsi tshwm sim koj thiaj li sawv los nyob ib leeg li koj? Ua cas puas yog koj npau suav phem los yog koj npau suav pom me ntxhais dej ntxhee los? Qhia rau niam thiab txiv sob. Huab Txhib thiaj piav tag nrho Huab Txhib txoj kev npau suav rau Huab Txhib niam thiab Huab Txhib txiv. Ces nkawd thiaj hais rau Huab Txhib tias, Me tub, txhob xav li cas. Tej zaum koj nco nco me ntxhais nplooj cuaj qaiv es koj npau suav pom nws xwb. Tam sim no peb twb mus yuav txog lawm, es tag kis xwb ces peb twb yuav mus coj nplooj cuaj qaiv los ua koj tus me poj niam lawm, es kav tsij pw tsaug tsaug zog nawb mog. Ua cas lawv pw tag kis, lub hnub twb tsis tau tawm puag tim npoo roob, nyuam qhuav hnov tus puav noog quaj zom pes zaws puag pem tej kaum hav tuaj xwb. Txawm hnov ib co suab neeg quaj zom pes zaws lawv lawv qab tuaj mus. Ces lawv thiaj hais tias, Ub, ua cas zoo li ho muaj ib co suab neeg quaj quaj lawv peb qab, es peb sim nyob no tos sob yog leej twg, puas yog muaj neeg muaj kev ntsawv siab los yog muaj kev ploj kev tuag ntsib kev txom nyem li cas. Tib pliag zoj xwb lawv txawm tuaj tshwm plaws. Muaj ib tug txiv tsev thiaj mus kiag rau ntawm lawv pab ntawd hais kiag rau lawv hais tias, Ua cas nej ho quaj quaj thiab yog nej tuaj mus dab tsi? Tab sis lawv pab neeg ntawd ces yeej tsis teb li. Ces thaum no Huab Txhib thiaj li ncaj qha mus rau ntawm lawv pab neeg ntawd ntag, hais rau ib tug uas laus zog hais tias, Txiv hlob, ua li cas nej yuav quaj tag npaum li koj? Puas yog nej muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo los yog ua li cas nej ho tuaj mus ib pab es quaj quaj li nej os? Tus txiv hlob ntawd thiaj li teb rau Huab Txhib hais tias, Me tub, tsis yog peb muaj neeg ploj neeg tuag. Me tub, tsis yog peb muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo os. Me tub, tsis yog peb muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo os. Twb yog peb tus thawj coj nyuam qhuav tuag tso peb tseg lawm, es peb nyuam qhuav coj mus faus puag saum ib lub roob siab siab uas yog ntsia ntsoov rau puag nram nej zos. Es peb rov qab los mus tsev, peb tu tu siab peb thiaj li quaj xwb. Ces thaum no Huab Txhib thiaj nug hais tias, Es nej tus thawj coj yog poj niam los yog txiv neej thiab yog leej twg? Thiab yog vim li cas nej ho coj tuaj mus faus puag saum lub roob siab siab saud? Ces thaum no tus laus zog ntawd thiaj teb rau Huab Txhij hais tias, Peb tus thawj coj yog ib tug ntxhais hluas nkauj xwb, yog ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj tas zog nyob rau hauv peb lub zos. Nws lub npe hu ua Nplooj Cuaj Qaim no. Es qhov peb coj tuaj faus rau puag saum lub roob saud mas thaum nws yuav tuag nws hais tias yog hnub twg nws tsis muaj txoj sia ces kom peb coj nws tuaj faus rau puag saum lub roob saud, es nws thiaj li ntsia ntsoov rau puag nram nws tus hluas nraug lub zos no. Es nws nyuam qhuav tuag tso peb tseg no, peb thiaj coj nws mus faus es peb rov qab los no xwb. Thaum no lauj, pab txiv tsev no txawm cia li los mus dhau plaws lawm, thiaj ua rau Huab Txhij lub plawv yuav luag nres, lub zog ntaug tag nrho txhos caug ntua vau nrov poog rau ntawm av ntawd lawm. Huab Txhij yeej quaj tsis tau nrov li, tsuas yog hnov lub suab ncia thiab tu tu siab tas zog hais tias, Nplooj Cuaj Qaim, Nplooj Cuaj Qaim, ua li cas yog kuv ua npau suav los yog tiag tiag? Es yog ua li cas Nplooj Cuaj Qaim koj ho tuag lawm? Mas thaum pab txiv neej no qhia rau lawv no ces twb qhia rau Huab Txhij lawm hais tias yog nws txiv muab nws yuam mus yuav ib tug neeg nplua nuj tus tub, es nws tsis kam mus yuav, nws yuav yuav nws tus hluas nraug xwb, es nws thiaj li ua ib siab noj tshuaj tuag lawm, thiaj ua rau Huab Txhij tsaus muag rau ntawm thaj chaw ntawd. Mas sab hauv no ces yeej hnov nws quaj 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 ntsia ntsoov mus rau lub roob ntawm no xwb lauj. Mas yeej quaj ces teg ncuv mus rau puag saum lub roob saud xwb. Huab Txhij quaj quaj tas zog thiaj ua rau Huab Txhij ua ib siab npo pa tuag kiag rau ntawm thaj chaw no, tig lub ntsej muag ntsia ntsoov mus rau puag saum lub roob saud thiab cev sab tes tuaj taw rau puag saum lub roob saud. Huab Txhij tuag tag nrho thiaj ua rau Huab Txhij niam thiab Huab Txhij txiv nkawd tu tu siab tas zog thiab quaj quaj, vim hais tias nyob rau hauv nkawd lub neej ces tsuas yog muaj Huab Txhij tib leeg thiaj li yog nkawd tus tub uas nkawd hlub tshaj plaws thiab yog nkawd ib tug me nyuam xwb. Mas yawg Nom Tuam yeej quaj quaj thiab chim chim rau yawg Ntxoov Xeeb kawg nkaus li thiab ntag. Yawg Nom Tuam thiaj muab Huab Txhij lub cev faus kiag rau ntawm lub roob ntawd uas yog lub qis zog lub roob, muab Huab Txhij lub taub hau tig kiag ncaj ncaj mus rau puag tim lub roob siab zog uas yog roob Nplooj Cuaj Qaim ntawd, thiaj muab tej qaib tej npua tej os tej nyuj tej twm ntawd tua tsuag tsuag tag nrho ua ib pawg coj los pov ua kiag lub nyuam npov roob rau saum Huab Txhij lub me qaum ntxa, thiab muab cov dej cov cawv ntawd hliv tsuag tsuag ywg tag nrho rau Huab Txhij lub ntxa. Ces cov neeg uas lawv qhia tias Nplooj Cuaj Qaim tuag no rau Huab Txhij ntawd, ces lawv tseem nyob ntawd soj na. Lawv hnov li ntawd ces lawv thiaj ncaj qha los rau puag tim lawv zos tim no uas yog lub zos Dawm Pos no, thiaj los qhia kiag rau yawg Ntxoov Xeeb hais tias, mas lub sij hawm thaum no no mas yawg Nkaj Pov thiab Kab Yeeb lawv yeej tseem nyob tib co hwj txwv dub nciab thiab tub rog mas txhij vog nyob hauv tsev tos thiab ntag. Ces cov txiv neej no lawv thiaj li los qhia rau Nplooj Cuaj Qaim txiv hais tias lawv twb mus dag laib li ntawd lawm, Huab Txhij ces nws twb plawv nres tuag rau puag tim lub roob tid lawm. Ces thaum lawv qhia li ntawd los Nplooj Cuaj Qaim nws kuj nyob ntawd thiab, ces nws txawm hnov dheev hais tias Huab Txhij ces txawm tuag lawm lauj. Mas thaum no Nplooj Cuaj Qaim txiv uas yog Ntxoov Xeeb ntawd lawv tseem sib tham nyob rau tom no, ces Nplooj Cuaj Qaim niam thiaj mus nyiag tau tus kav cem coj los qhib lub hoob ntawd. Qhib kiag tau lub qhov rooj xwb ces Nplooj Cuaj Qaim thiaj li tawm plaws khiav kiag nram qhov rooj tag tuaj mus rau puag tim Huab Txhij no lauj. Nplooj Cuaj Qaim ces kev quaj kev hu kev khiav tuaj mus, Ntxoov Xeeb thiaj li tso xa ntws caum Nplooj Cuaj Qaim khiav khiav tuaj mus txog ntua rau ntawm Huab Txhij lub ntxa, mas yeej tib lub ntxa loj loj nyob rau saum ncov roob ntag, txhos tib daim paib sau kiag Huab Txhij lub npe nyob rau ntawd. Thaum no Nplooj Cuaj Qaim tuaj txog ntawd ces Nplooj Cuaj Qaim thiaj li quaj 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 lauj, tu tu siab tas zog, thiab tuaj pw lias rau ntawm Huab Txhij lub ntxa, tuaj thuv pem rau nrad, thuv nrad rau pem, ho tuaj zaum ntua plhws lias daim paib ntawd xwb lauj. Tej kua muag kua ncauj tej ces yeej ntub ntsuav rau Huab Txhib lub ntxa thiab daim paib ntawd xwb. Txoj kev sib hlub ntawm ib nkawm nkauj nraug, yog hais tias raug txwv txiav, yog thaum ib tug ncaim ib tug mus, ib tug tso ib tug tseg lawm, mas yeej ua rau mob mob lub siab tas zog. Yog hais tias leej twg tsis tau ntsib zoo li no ces tej zaum yeej tsis paub li nawb. Nplooj Cuaj Qaiv quaj quaj ces nws thiaj muab kiag nws tus ntiv tes los tom kiag rau ntawm nws lub qhov ncauj, taws kiag ib co ntshav liab ploog los. Ces Nplooj Cuaj Qaiv nws txawm muab kiag cov ntshav sau nws lub npe tshooj kiag rau Huab Txhib lub npe thiab lauj. Leej nus nraug Huab Txhib, nyob rau tiam no wb sib sib hlub tas zog, sib ntshaw ua luaj los wb tsis sib tau. Twb yeej vim yog hais tias kuv yug los tau rau nkawm niam txiv muaj txiag nplua nuj, ho koj yug los tau rau nkawm niam txiv txom nyem, es wb ob leeg thiaj li raug txwv txiav tsis sib tau. Ces kuv thov tuaj rau ntawm koj lub ntxa no, es koj cev tes los rub kuv tes, es wb mam mus thawj thiab seb lwm tiam wb puas sib tau os, nraug Huab Txhib. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg muam npawg sawv daws. Es nyob li nraug Huab Txhib thiab Nplooj Cuaj Qaim nkawd txoj kev sib hlub ntu ib, kuv tsuas muab piav los txog li no thiab xwb. Es peb mam sib cog mus mloog nyob rau txoj tom ntej no seb ho muaj ntsiab lus mus zoo thiab lom zem mus li cas.